Hér er fast mark, hvað að gerast hérna, Kjartan Henry Finnbogason að skora, það var ekkert einhvern veginn í gangi en það hér komið mark í Hafnarfjörðin. Ég var að fara hérna yfir bekkina, ég var að skoða bekkina hérna hjá liðunum í tölvuskjánum og ætlaði bara að koma með þá og svo gerist þetta bara allt í einu en hann hinn rólegasti, kemur bara hérna langur bolti fyrir til og hérna Kjartan, wow, þetta bakfallsspyrna. Daniel kemur auka spyrnan og þetta endar í markinu. Björn Daniel Sverrisson skorar hér fyrir FOK. Spyrnan. Og hér dauðafæri. Kjartan Henry að skora þriðja mark FOK. Treyju KR á síðasta tímabili í Krikanu þegar hann skoraði tvö mörg í 3-2 seri KR. Hér er hann að skora tvö mörg og ganga frá sínu uppeldisfélagi endanlega. Þriðja mark hans í bestu deildinni. Og KR-ingar koma ekki tilbaka upp úr þessu. Þeir hafa fengið sénsana en hefur verið refsað grimm.